Сийлахь хилла долчу Къуръан чуьра, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан къамел чуьра, цу чуьра хьан арабаьккхина Дала оцу Къуръан чуьра а, хьадис чуьра а шайна хьакхетийтина сийлахь долуш долу маьӀнашца, тӀаккха и стом бу эвлаяийн къамелаш. ХӀунда аьлча Къуръанаца а, Къуръанций, суннатций халкъ нисдеш, Къуръан, суннат дӀакхайкхош, тӀаккха Делан динехь нах нисбеш, дин кхайкхош хьабаьхкина бу эвлаяаш. Иштта Илсхан-Юьртара Хьаьжа а, Дала къайле цӀе йойла цуьнан, кхин мел болуш болу эвлаяаш, ДегӀастан чохь мел хилла болу эвлаяаш, тӀаккха церан хьокъехь хьадеана къамел ду. Хьаьжас аьлла, Дала къайле цӀе йойла цунна, шен къамел Къуръан чу, суннат чу вахьадилла аш аьлла, оцу Къуръан чуьра, суннат чохь цунна бух балахь шен къамел ду шуна иза аьлла. ТӀаккха цигахь кхин цхьа хӀума ду, и вахьадуьллуш волчунах доьзна а ду тӀаккха. И цунна бух ца безаш, цунна къамел дӀадаккха лууша, цхьа шена дагадеанарг Къуръан чохь, суннатехь дац бохуш хабар дуьйцуш верг ву, Къуръан чохь, суннатехь бух болушехь. Амма Къуръан чохь, суннатехь бух боцуша, юкъе тисина къамелаш ду, Хьаьжин балхана а, иштта кхечу эвлаяийн балхана а. Цундела оцу Делан гергарчу нехан къамел шеца беркат долуш ду, хӀунда аьлча бух мел болуш долу къамел цунца беркат ду, ца хила йиш яц цунца беркат. Илсхан-Юьртара Хьаьжа, Дала къайле цӀе йойла цунна, Делан парз дӀадоккхуш веана вац, Делан парз кхайкхош веана ву. Делан дин кхайкхош веана ву. Дин доцучу метте дин кхайкхош вахана ву. Масала, имане, исламе бахкийна болуш болу гӀалгӀай къам вай хьалоцахьа, Хьаьжа, Дала къайле цӀе йойла цунна, царна юкъе воьдучу хенахьа, воьдуш лаьттачахь, яра зикар де аьлла вахана вац. Дела цхьаъ ве, элча бакъве, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хӀара ислам дин арканаш ю шуна, иман арканаш ю шуна, ихьсан арканаш ю шуна бохуша, иман, ислам, ихьсан кхоъ дӀа а кхайкхош, ислам дин чу уьш чу бахкош, тӀаккха дин ду цара кхайкхинарг. Цул тӀаьхьа Дела хьахорехь уьш сов болуша, вирдаца Дела хьахор, зикраца Дела хьахор, иштта и белхаш цул тӀаьхьа тӀеберкина бу. Цул тӀаьхьа оцу балхашца нисбина бу уьш. Амма эггара хьалха хӀун лаьтта? Эггара хьалха Делан парз ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цуьнан суннат ду. Цундела цунах долуш долу къамел Жамилас дуьйцура, Дуна-Хьаьжас дуьйцура, Зайпуллас дуьйцура аьлла, къамел ду, шен заьӀанца хьадина къамел ду, вай лергашна хьахезна а ду иза. Хьаьжа, Дала къайле цӀе йойла цунна, же вахалла хиллачу хенахьа, Хьаьжа же а вахийтина, Киши цӀахь сецнера боху Хьаьжин да Киши. Зайпуллий Киший цхьаьна же лелла хилла, Зайпул воккха хилла Хьаьжел хан. ТӀаккха Киши цӀахь а сецна, Хьаьжа же а вахана, и ши же араваьлла хьалхара пӀераскан де а хилла иза. ГӀайрах коьртехь, цхьа берзалой дукха йолчу боьрахь нисвелла а хилла и шиъ. Хьаьжас элира бара, Дала къайле цӀе йойла цунна: «Зайпулла, ламазе воьди вай шиъ, рузбанга воьди вай шиъ», – аьлла. «Вай шиъ рузбанга воьдахь ду, вай шинна жа барзо дуур», – элира Зайпуллас. Хьаьжа вист ца хуьлуш волавелла, иштта го баьккхина, юха хьан тӀе а веана, шолгӀа хаьттира цо: «Зайпулла, рузбанга воьди вай шиъ?» – элира цо. «Ша хьоьга олуш дерг аьлла-м ваьлла», – элира Зайпуллас. Зайпуллина цу хенахь Хьаьжа мила ву а ца хаьа, Хьаьжа Делан гергара вели вуйла а ца хаьа, тӀаккха хууш дац цунна иза. Юьртарчу наха Киши Ӏовдал кӀант бохуш, Хьаьжа хьийзош волу хаа ю иза. Оцу меттехь шолгӀа тӀевеача, шолгӀа иштта элира цо, Хьаьжа вист ца хуьлуш дӀа а волавелла, тӀаккха го баьккхина, юха тӀевогӀучу хенахь ойла йира Зайпуллас: «Делахь, яра шел хан жима ма ву яра, дуьненан даьхни бахьана долуш яхь муха лур ю ша, ваха веза-кх ша», – аьлла, сацам бина, даг чохь сацам бина Ӏаш Зайпулла а волуша, кхозлагӀа тӀе а веана, Хьаьжас элира, Дала къайле цӀе йойла цунна: «Зайпулла, рузбанга воьди вай шиъ», – аьлла. «ГӀур ву-кх тӀаккха», – аьлла, вахара шайшиъ. ДӀа а вахана, рузбанга болх чекхбаьлла, юхавогӀучу хенахь волало хьан бохуша, Хьаьжа сиха вара ша. Ша сиха вара, Хьаьжа сиха ца луш, сиха вацара. Жах хӀун хилла мукъане а хуур дара-кх аьлла хеташ, оцу лакхахь дукъа тӀе хьалаволуш герга вахана шайшиъ таьӀначу хенахь, лахахь боьри чохь хилла цаьршинна, тӀаккха жа оцу гӀайрах коьртехь. Шайшиъ герга вахча, оцу лакхахь тӀелаьцначу борза яйра шена олий дуьйцу бара Зайпуллас. Зайпуллас и къамел воьлхуш до бара, Дуна-Хьаьжас воьлхуш до бара, иштта воьлхуш и къамел хьадеш вайна Жамилас хьадеш хезна иза. ТӀаккха борз къехкаш яцара. Борз хьан ма-гиннехь дагадеара шена, хьай дан дис хьан делахь, хӀумма меца-м хир яц хьуна хьо аьлла. ТӀаккха дӀа герга таьӀна шайшиъ, Хьаьжина тӀехьа а еана и борз, хьалха карча а керчина, ловза а яьлла, багара кӀомсаршкаш а тоьхна. Иштта ловзар кеп хӀоттайра цо, хьастеллар кеп хӀоттайра цо. Хьаьжас, Дала къайле цӀа йойла цунна, дӀаяло элира цо, дӀагӀо аьлла, ишар дира цо. Йиъ маьӀӀехь йиъ борз ю бара лаьтташ, жалар даш лаьтташ. ХӀора борз хьан тӀе а йогӀуш, оцу тайпана и кеп хӀоттош дӀаяхча, Делан вели ца хилча, оцу тайпана карамат хила йиш яц-кх аьлла, хиира Зайпуллина. Зайпуллас элира тӀаккха: «Делахь, Хьаьжа, окху юьртарчу наха бохург бакъ хетта, хьоьца цхьацца я ца е, забарина хир гара ша, къинтӀера валахь шена, Хьаьжа», — элира Зайпуллас. Хьаьжа вист дӀа ца хилира. ШолгӀачу дийнахь шолгӀа къинтӀера валар дийхира цо, Хьаьжа вист дӀа ца хилира. КхозлагӀчу дийнахьа элира цо, ша шозза хьоьга къинтӀера валар а ма дийхира. ХӀинца кхозлагӀа боху ша хьоьга, къинтӀера валахь шена, Хьаьжа, цхьацца ала ца дезаш дерг я ца е, забарина хир гара-кх ша аьлла, Зайпуллас аьлча, Хьаьжас элира бара, Дала къайле цӀа йойла цунна: «Зайпуллахь, — элира цо, — вай ма, ахь ма аьлла хьуна, къинтӀера девлла дара хьуна, — элира цо. — И Дела шен гергарчу нахаца я ца е забарича, и гӀузло чӀогӀа еш ву хьуна, Зайпулла, — элира. — ХӀокху шина буьйсанна вай дийшина а дацара хьуна хьо Деле воьхуш. ХӀинца Дела къинтӀера а велла хьуна, ша къинтӀера а велла хьуна», — элира бара Хьаьжас, Дала къайле цӀа. Хьаьжас, Дала къайле цӀа йойла цунна, муха олу: «Рузбанга ма гӀо». Оцу къамелан юкъахь дуккха пайданаш бу. Ма гӀо муха олу цо, жа ша долччохь дитина. ШариӀатехьа кхерам хилча, бехказло а йолушехь, и жа ша долччохь дитина, перз рузба кхочушдан вахана хилча, Хьаьжа, Дала къайле цӀа йойла цунна. Цо муха олу рузба тӀехь дац. Цо муха олу жамаӀате маьждиге ма гӀо, Илсхан-Юртахь цо дина маьждиг хилча, жамаӀат маьждиг хилча. ТӀаккха Хьаьжи-Эвлахь Эртанахь цо дина маьждиг хилча. Массо а ламаз шен муридашца маьждиг чохь деш хилла Хьаьжас, Дала къайле цӀа йойла цунна. Хьаьжа, Дала къайле цӀа йойла цунна, махках ваьллачу дийнахь вайна хьан хезна долу къамел ду иза, мокъамаца олуш дешнаш ду уьш. И махках ваьлча, и Ӏуьйранна лаца а лаьцна, и дӀавигинчу хенахь, оцу Ӏуьйра ламазан, тӀаккха оцу Ӏуьйра ламазана Хьаьжа маьждиг чохь ма ца карайра бохуша, вайна хьан хезна мокъам бу, вайна хьан хезна дешнаш ду. Маьждиг чохь молла кхойкхуш ма ца хезира, жамаӀат ма ца карийра, Хьаьжа ма вацара цу чохь, хӀунда вацара, лаца а лаьцна дӀавигнера иза. Хьаьжа, Дала къайле цӀа йойла цунна, цунна доьзало махках баьхкина Хункар-махка шаьш дӀабигинчу хенахь хӀун дина хилла цара? ГӀишло ян, хӀунда аьлча церан тӀеворса меттиг ца хилла. Цара бала хьегна, цара мацаллин бала а хьегна, оха дегӀа тӀехьа я чӀоррий, я даьӀарг йоцург кхин хӀума юй теша аьлла хеташ, иштта мацаллин бала а хьегна цара. ТӀаккха хьийзош, цхьана меттехь Ӏий ца буьтуш, тӀаккха халонаш хьегна цара. Шаьш дӀакхаьчначу меттехь, иштта биъ кӀов сиза хьаькхна, хӀара меттиг билгалйина-кх цара, вай жамаӀат маьждиг хир ду аьлла. ХӀунда гӀишло а тӀехь церан хьале аьтто ца хилла, амма и меттиг кхузахь вовшах а бетталуш, кхузахь жамаӀат латтор ду вай аьлла, сиза хьаькхна-кх цара. Тахана хьаьжин лар ша лело бохуш, хьаьжин тӀехь вогӀуш волуш волу саг, Делан парз кхочуш а деш, пайхамар суннат, Ӏалайхиссалату вассалам, лардеш, тӀаккха шен устаз амру-нахӀи лардеш, Дела хьахорца а волуш, Делах кхерарца а волуш, Къуръано бохург деш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннато бохург деш, тӀаккха шен устазо бохург деш, хӀунда аьлча устазо аьлла-кх Дала а, пайхамара а бохуш дерг. Цхьа а шеко яц цунна. ТӀаккха цунна бух бу, устаз мел аьллачунна шен цӀенна хьадогӀуш долчу устазан къамелан бух бу, Къуръан чохь бу, суннатехь а бу. Вайн дуккха а мурдаш хаабелла-кх, парз Ӏамал хуьлу иза я суннат Ӏамал хуьлу иза, муьлхха и Ӏамал и тесна йитар тӀехь устазах тешар цунах хӀоттаделла ду моьттуш. Иза-м дӀанисдийр дара бохуш, леррина бохуш, цхьа тесна дуьтуш ду-кх хӀума цунах аьлла. Устаз, Дала къайле цӀа йойла цунна, цунах тешар бохучун маьӀна хӀун ду? Масала, тешар вай дийцичи, эггара хьалха Делера деана долуш долу Къуръанах тешар, оцу Къуръан чохь мел долуш долчу хӀуманах тешар. Пайхамар, Ӏалайхи, и шеца мел веана долуш долчу хӀуманах тешар, Делан эвлаяаша, тӀаккха Къуръанца а, суннатца а баьхкина болуш болу эвлаяаша, тӀаккха церан караматах, царех тешар. Иза Ӏакъидатах бусулба сага тешар чохь хила дезаш ду, вала меттиг а йоцуш, хила безаш боху бу иза. Нагахь санна эвлаяийн караматашна инкарло яхь, иза нисса Къуръанан дуьхьал волуш ву иза, хӀунда аьлча Къуръан чохь далил ду цунна. ТӀаккха устазах тешар бохуш долу хӀума Къуръаний, суннатий дайдаш, перзий, суннатий дайдаш, и дайдарца ша устаз балхе, цига тешаре кхочур ву цунна моьттахь, и бакъ дац, иштта дац иза. Къушайричо аьлла, Къушайричо аьлла, воккха Ӏелам саг ву иза, тӀаккха пхиалгӀа бӀешар чохь хилла а волуш, воккха Ӏелам саг ву иза. Делан гергара а ву иза. Тасаввуф Ӏилмангахь, яздаргахь белхаш бина къахьегна а ву иза. Цо аьлла: «Мурдал дац хьуна ахьа хьайн устазаца куралла яр. Мурдал ду хьуна оцу хьан устазо хьоьца куралла яр», аьлла цо. Тахана Хьажа-Дала къайле цӀан йойла цунна, ахь цунна дина долуш долу диканаш ахь дийцар, хьуна и везар дика ду иза, ял ю иза. Амма хӀара-м Хьажас дӀахьур дара, хӀара-м Хьажас и дийр дара бохуша, перзанаший, суннаташий букъ тӀехьа а кхуьйсуш хьо воьдахь, и дац хьоьга Хьажас бохуш дерг. И дац. Оцунна цхьа далил, Хьажин къамелах цхьа далил далор дац цхьаммо а. ХӀунда аьлча Хьажа-Дала къайле цӀан йойла цунна, дин кхайкхадеш, дин карладоккхуш, тӀаккха дин марздеш веана ву. Цундела, тӀаккха устаз болх, иза а бусулба динехь шен бух болуш болх бу. Аьттехьа а бакъ дац, Хьажас, Дала къайле цӀан йойла цунна, ламаз дайдеш къамел дина бохург, перз дайдеш къамел дина бохург, перз ца оьшу аьлла бохург, суннат дайдеш къамел дина бохург цкъа а бакъ дац, хила йила а дац. Хьажас, Дала къайле цӀан йойла цунна, перз чӀагӀдина, суннат чӀагӀдина, лела а дина, кхайкха а дина. Хьо оцу тайпана оцу лорах дӀа а воьдуш, хьайн устаза амру-нахьи а лардеш, тӀаккха хьайн устаза хьакховдийна долуш долу вирд, Дела хьахор лардеш, цо хьахийна долуш долу гӀиллакхаш, бусулба динехь цӀена шен бух болуш долу и гӀиллакхаш лардеш, хьо дӀавоьдахь, и ду хьуна устаз хьох воккхавевар и ду, мурдал и ду. Мурдал сен соцуш ду? И ахь мел хьош болуш болу, хьайн динехь мел болу болх, иза Делан дуьхьа ахь дӀабахьарца, хьо асисой бохучун ларваларца, хьарам хӀуманах хьо ларваларца, тӀаккха иза шадерг иза мурдал ду. Иза ду устаз, тӀаккха резавар, тӀаккха устазан дезарг и ду. Амма цхьаболу нах, масала, дӀа араваьлча, муьлхха Ӏасал а еш, кхуза хьавеачи, цигахь Дела а хьахош, Дела хьахочуьнгара араваьллачул тӀаьхьа, вон мел дерг, боьха мел дерг деш хилча, иза муьлхха хоршехь хир ву теша и саг. Хьажас, Дала къайле цӀан йойла цунна, кхаа тайпана хир бу аьлла шен муридаш. ГӀорийна мачах тера берш хир бу, даьржина лаьтташ долуш долчу хинах тера берш хир бу, доьдуш цӀена хих тера берш хир бу аьлла. ТӀаккха доьдуш, аьлча лаьтташ долуш долу, даьржина долуш долу хинах тера берш милуш бу? Устаз къобалво ша а бохуша, вирд доккхуш ву иза, амма еаре оршотехь а вац иза, вонехь диканехь а вац иза, Дела хьахочохь а вац иза, лаьтташ долуш долу цхьа зикрахь а вац иза, я и болх дӀакхоьхьуш вац иза. Вирдехь ву ша бохуш йолу цӀе ю цуьнгахь, вирд даккхахь, ца даккхахь, иштта цхьа цӀе хилар бен кхин хӀума а доцуш болуш болу нах, уьш ша оцу лаьтташ даьржина долуш долчу хинах тера берш бу аьлла. Дела хьахочу метте хьавогӀучу хенахь, муридийн хорна тӀе а йоьхна, муридийн духар тӀе а доьхна, цу юкъе а ваьлла, цу юкъахь зикар а дина, цигара араваьллачул тӀаьхьа, вон мел дерг, боьха мел дерг дан а деш, хьарам-хьанал а ца къастош, бакъдерг доьхнарг а ца къастоша, харцахьа некъ беш волу саг гӀурин мачах тера ву иза аьлла, чоьхьа яьхча яста а луш, ара яьхча гӀора а еш йолуш йолу. Дела хьахочу метте веача а хьарам-хьанал а къастош, цигара араваьлча а хьарам-хьанал а къастош, шен устаза хьакховдийна долуш долу вирдаца Дела хьахош, тӀаккха зикрахь а волуш, вонехь а волуш, диканехь а волуша, бусалба нахаца цхьана мажлисехь а волуш, ийна а волуша, лорах хьавогӀуш, Дела реза ван гӀерташ ша лелош болу некъ Делан дуьхьа дӀахьош волуш волу саг, доьдуш долуш долчу хин цӀеначу хинах тера ву иза аьлла. Цундела, тӀаккха, нахана шайша цхьа чӀогӀа мурдалла ду а моьттуш, ша Къуръананна а, перзана а, суннатана а ша дуьхьал ваьлча мурдалла ду а моьттуша, харцахьа чу боьлху уьш. Хьажас ца аьлла иза, Дала къайле цӀан йойла цунна. ТӀаккха я мурдалла дац иза, бусулбанал эти-вети а дац иза. Хьаьжас, Дала къайле цӀан йойла цунна, аьлла-кх, ша ког чӀогӀачуьнга тесна ваьлла шуна, шен чу а юха дӀа ма хецалаш. Ког дӀашарчахь ша ву шуна бехке, чу а юха дӀахецахь шу ду шуна бехке аьлла. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Ша Далла гергахь, яра болх дӀабахьа, Делан дуьхьа тӀе а лаьцна къахьоьгуш ву ша, тӀаккха Делан дин тӀехь къахьоьгуш ву ша, шен ког дӀашарчахь ша ву шуна бехке, чу а юха дӀа ма хецалаш бохург хӀун ду хьуна аьлча, тӀаккха Делан динца, Делан парз кхочушдарца, пайхамаран суннат кхочушдарца, Ӏалайхиссалату вассалам, устаза тӀедиллина долуш долу амру-нахьи кхочушдарца, и чу а юха дӀа ма хецалаш, лар дӀа ма хецалаш боху маьӀна ду цуьнан. ХӀунда? Шен устазана тӀаьхьа вогӀуш волу саг Делан элчанна тӀаьхьа вогӀуш ву. Оцу хӀора устазо оцу Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа вазош ву цо шена тӀаьхьа вогӀуш верг. Делан элчанна тӀаьхьа вазош, кхаьхьана тӀаьхьа вазор вара цо, Делан элчанна тӀаьхьа ца вазийча, Ӏалайхиссалату вассалам. Эцу меттехь хаьттина-кх тӀаккха, и чу а юха дӀахецар, и муха нислур ду теша аьлча, иза еаре оршот дӀахецар ду шуна аьлла. Еаре оршот хӀун ду? КӀиран чохьа еаре буьйса а ю, оршот буьйса а ю. Езачу буьйса а ю и шиъ. ХӀунда аьлча еаре Ӏуьйранний, оршот Ӏуьйранний, оцу шина Ӏуьйранна вай Ӏамалш, тептарш гучуйоху Ӏуьйранаш ю уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда лоцуш хилла еаре Ӏуьйранний, оршот Ӏуьйранна марха? Шена деза-кх оршот Ӏуьйранна марха хӀунда лоцу ахь аьлча, оршот Ӏуьйранна дуьнен чу ваьлла ша олуш хилла цо. Еаре Ӏуьйранна вай Ӏамалш гучуйоху, шена деза-кх шен Ӏамал гучуяккхар, وأنا صائم, ша марха долуш волуш аьлла цо. Ткъа цунах хӀун лаьтта тӀаккха? Оцу шина буьйсанна бусулба наха цхьаьна вовшах а кхетта, мажлисехь Дела а хьахавина, цигахь доӀа а дина, цигахь гечдар а дехна, цигахь Деле а хьаставелла, оцу шина буьйсанна хьуна гечдар. Оцу юкъахь ахь дина долуш долу къиношна хьуна гечдар. ТӀаккха бусулба нах вовшийн юьхье, тӀаккха хиттар, вовшийн юьхь гуш охьаховшар, вовшийн марзо оьцуш хилар. ХӀунда аьлча кӀира ахь хьалоцахь, оцу кӀиран чохь пӀераскан дийнахь, рузбан дийнахь бусулба нах вовшах кхетар парз дина тӀедиллина Дала. ХӀунда? Бусулба нах цхьаьна кхетийта кӀиран чохь, вовшийн гулбалийта, вовшийн яххьашка хьовсийта, цхьаьна хьастабалийта. Уьйр хилийта церан, уьш вежарий болу дела. Цундела оцу кӀиран чохь кхо де буьйса юкъе ца далийтуш, и еаре оршот тӀейиллина, оцу чохь Дела а хьахавайта, вайна тӀера къинош дӀа а довлийта, вайн доӀина жоп дала а, тӀаккха вай диканехь совдовлийта а, вай тептарш гучудохучу хенахь вайна гечдина а долуш. Цундела еаре оршот хьуьжар ю шуна аьлла Хьаьжас, Дала къайле цӀан йойла цуьнан. ХӀунда, масала, хӀинца ас вуьйцуш волуш волу воккха стаг Жамил, суна дагадогӀу хийла тхо цхьаьна кхеттачу хенахь еаре оршотехь, даиманна а гулбелла иштта кегий нах, тӀаккха бераш а долуша, ламазах лаьцна къамел дехьа, ламазан арканаш йийцахь, ламазан шуруташ дийцахь, тӀаккха суннаташ дийцахь, тӀаккха парзна хьалхара дерш юха хан йийцахь, ламаз эцар дийцахь, ламаз дохар бахьанаш дийцахь, тӀаккха мархех лаьцна дийцахь, нагахь санна гӀурба делахь, гӀурбанах лаьцна дийцахь, бохуша, массо а хенахь пикур хилла. Цундела аьлла Хьаьжас, Дала къайле цӀан йойла цунна, зикар динарг хаьдда шуна, пикур йинарг ваьзна шуна. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Зикар дар бахьана долуш хедаш вац иза. Зикар дар бахьана долуш ма ца хеда иза. Пикур ца яр бахьана долуш хедаш ву иза. Пикур ца еш зикар динарг хаьдда бохучун маьӀна хӀун ду? Тахана и тайпа къамелаш деш болу нах, и телхана къамелаш деш болу нах, царна хӀун ца тоьу? Царна пикур ца тоьу. Цигахь пикур еза. Пикур бохучун маьӀна хьехам боху маьӀна ду. Делан динехьа дин дийцар, парз дийцар, суннат дийцар, эвлаяийн къамел дийцар, деца-ненаца дика хилар дийцар, лулахочунца дика хилар дийцар, хьаькънаш дийцар, хьарам дерг хьанал, бакъдерг дерг доьхнарг, уьш дерриге дийцар, цу пикур юкъе догӀуш ду иза. Цундела аьлла Хьаьжас, Дала къайле цӀан йойла цунна, пикур йинарг ваьзна шуна. ХӀунда цунна ша хӀун лело деза хаьа цунна, ша хӀун дитта деза хаьа цунна, ша муьлхачу лорах дӀаваха веза хаьа цунна. Цундела боху цо, еаре оршот дӀа ма хецалаш. ТӀаккха Хьаьжас, Дала къайле цӀан йойла цунна, маца аьлла хьажахьа иза. Цо аьллачу дийнахь дуьйна цхьа хӀума дуккха а ялай, цу юкъе, тӀаккха ах бӀе шо хан а ялай, хьуьжарш юха а йина, Ӏелам нах лаца а лаьцна хӀаллак а бина, коммунистийн Ӏедало Ӏаха а Ӏохуш, коммунистийн Ӏедало байа а бойуш, Сибрех а бохуьйтуш, оцу тайпа ницкъ беш хьабохуш, хьуьжар а йоцуш, цхьа а доцуша, мичахь дийцина тӀаккха цара бусулба дин? Еаре оршотехь дийцина. тезетахь а дийцина, мовлатехь а дийцина. Тахана ваххабисташ бу бохуш болу оцу Делан мостагӀаша, реаре оршот мегар яц, мовлат мегар яц, зикар мегар дац, кхин а мегар дац бохуша, цара хьадеш долуш долчу къамелах, цу къамелан ойла ехьа, нагахь санна цара мегар мел дац бохуш долчу къамелаха вай къоман хӀун беркат даьлла динах, и дин чух хьа а лаьцна, цунах тасабелла хьабаьхкина-кх вай. И чӀагӀо бахьана долуш, и къамелаш бахьана долуш, оцу Делан гергарчу хьахьехна долуш долу тӀаккха гӀиллакхаш, цара вахьа биллина болуш болу, цӀена хилла болуш болу болх, цу тӀехь латтар бахьана долуш. Вовшийн безар а хилла, вовшийн дашар а хилла, тӀаккха низам а хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, гӀазоте дӀабохуьйтуш болуш болчу нахана коьрте цхьаъ хӀоттош хилла, байракх керахь йолуш верг хӀоттош хилла, оцу тайпана тобанна, оцу тобанна низам лардийр долуш. ТӀаккха цунна коьртехь низам лардийр долуш стаг веза дера, турк цӀарах стаг билгалвина. ХӀунда нахе хьабуйла ала а деза, охьаховша ала а деза, хӀума дӀахаийта а деза, тӀаккха низам лардайта а деза, дуьненан къамел деш балахь, дуьненан къамел ма де ала а деза, пайдехь хӀума дийца ала, тӀаккха хьаша лара, тӀаккха массо а хӀуманна гӀиллакх тӀехь, низам тӀехь пайда мел беш долуш долу хӀума ахь хӀоттош волу турк. Цундела аьлла хьаьжас, Дала къайле, турк кхетам болуш верг хӀоттавелаш аьлла, турк ваха гӀерташ верг ма хӀоттавелаш аьлла. ХӀинца хӀун хуьлу? Кхетам мел боцуш верг лаха а лохий, эггара Ӏовдал верг, эггара кхетам боцуш верг хӀоттаван гӀерта нах. Цхьа Делан къинхетамца кхеташ туркхаш бу, кхетам боцуш туркхаш бу, амма кхетам боцуш берш бу шорта. Оцу кхетам боцуш волчу туркхо тоба йохор ю шуна аьлла хьаьжас, Дала къайле цӀа йойла цунна. Низам доцуш адам мегаш дац. Массо а меттехь низам деза. Маьждиг чохь низам деза, дахарехь низам деза, некъ тӀехь низам деза, иштта Дела хьахавачигахь низам деза. Низам лардайтан дуьхьа везаш ву туркх. Салахь, вай ахь хьадеш къамелашехь туркх гӀаж кӀелахь хила везар, цу низамца дӀаваха везар дийцира-кх ахь. Тахана оцу туркх гӀаж кӀелахь а воцуш, шен лаамехь лела а лелаш, хийла зикар долочехь тӀе хила аьлча, тӀе ца хилаш, дезачу хенахь мел дӀабаллалц Ӏаш юкъара бийлуш, дукха хӀуманаш леладо аса мурдаш, хьарам-хьанал къасто а доцуш, шайн лаамехь лелалуш. И нах тӀаккха устаз ларца дӀабоьлхуш хилийта, церан хьал муха хила теша, устазах хӀоттавай теша уьш? Иза вай хьайийцинарг ю устаз лар. ТӀаккха хетар хьесапехь, моттар хьесапехь, дӀавала цӀена шен зӀе а йолуш, Къуръанца а, суннатца а йохуш, зӀеанца, тӀаккха дохуш, зӀеанца шен цӀена къамел а долуша, оцу къамелаца, оцу Ӏамалца дӀавоьдуш волу саг, тӀаккха лардан дезаш долу устаз ларде аьлла долуш долу хӀумаш лара а деш, дӀавоьдуш волуш волу саг, эццахь ду, эццахь ю лар. Оцу лар хьокъехь хьаьжин къамел ду, Дала къайле цӀа йойла цунна. Хьаьжас хьуьнах дӀа а волавелла, и урс хьокхуша, чӀийш вахьа а йохкуш, оха ларах хьан волу Зайпул аьлла цо. ТӀаьхьа юхуш волу Зайпул. ТӀаккха хьаьжа хьалха дӀавоьдуш хилла. ТӀаккха: «ХӀо, хьаьжа», – аьлла кхайкхина, «ХӀо, вай», – аьлла. Шена хьан хезначу агӀора гергарчу хьесапехь тӀекхуьур ву-кх ша аьлла дӀаволавелла. ТӀекхочуш ца хилла. Юха а кхойкхуш хилла, тӀекхочуш ца хилла, юха а кхойкхуш хилла, тӀекхочуш ца хилла. ТӀаккха хьаьжас элира бара, Дала къайле цӀа йойла: «Зайпуллахь, – элира цо, – лорах вогӀуш вуй хьо?» – аьлла. «Вац», – элира цо. «Ша ван йиллина йолуш йолу ларах хьо хьан ца вогӀахь, къематде хьан кхаччалц вай нах гур бац хьуна, Зайпул», – элира бара хьаьжас. Цундела доцург тӀе а кхоьссина, харц дерг а дийцина, хьаьжин тӀехь доцург дийцарх Дала лардойла. Цо ца аьлларг аьлла а бохуш, тӀаккха цу тӀехула нах тила а баша, цунах хӀун хуьлу тӀаккха? Элчано боху, Ӏалайхи: «Ман санна суннатан саййиатан». Цхьа вон некъ юкъе баьккхина саг, фа Ӏалайхи визруха, цунна къа ду цунна. Ва визру ман Ӏамила биха, цунца Ӏамал мел ечунна къа ду цунна. ЧӀогӀа къила воьду и саг, лардала деза цу хӀуманах. Иштта цӀар уллехь хиъна Ӏаш волуш, хьаьжас, Дала къайле цӀа йойла цунна, гӀелвелла Ӏаш хьажи а волуш. Зайпулас хаьттира бара: «Делахь, хьаьжа, ма чӀогӀа гӀелвелла-кх хьо. ХӀун ду техьа? Хьуна дагадеанарг хӀун ду техьа? Иштта хьо гӀайгӀане винарг хӀун ду техьа?» – элира бара. «Дуьйцур ду ша, Зайпул, дуьйцур ду», – элира бара хьаьжас. «Ша хьуна дуьйцур ду, тӀаккха ахьа дӀакхайкхо а деза», – элира цо. «ХӀун ду техьа?» – элира. Ша къобалвинчарна 100 кӀело йина хьуна иблисо, элира цо. Ткъа царех 99-ниг кӀелонах вайна Дала пурба делла хьуна уьш хьалхабаха. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Ша уьш бехур бу, Дала шена бала а лур бу боху маьӀна ду цуьнан. Къинойн барамаш бу уьш. 100-гӀа йолуш кӀелойн вайна дан хӀума дац хьуна, элира цо. 100-гӀа йолуш кӀелойн вайна дан хӀума дац хьуна, элира цо. И хӀун ду теша, ма йоккха кӀело ю иза аьлла. Цу юкъе, тӀаккха хӀинца а вай къинош аьлла дера цхьаболчу нахана, цу юкъе хӀуманаш ца кхиссийта баха ас. Кху юкъахь дуьйцуш долуш долу къинош, хӀуьлла цхьа зуламе, цӀий, нехан хьакъ хьарчаррий бохуш долу, и къинош дац цу юкъахь дуьйцуш дерш. Гечдар дехча, ахь тоба дича, хьуна Дала гечдийр долуш долу къинош. Хьуна гечдар дехча, хьуна, тӀаккха Делан гергарчо гечдар дехча, гечдийр долуш долу къинош. Ткъа и кӀелонаш ю уьш. 100 кӀело ма йоккха, ма йоккха кӀело хила еза, хӀун кӀело ю теша? Хьажас элира, ма йоккха кӀело ю-кх иза, элира бара Зайпуллас. Хьуна Дала иза елла а йоцуш йолу кӀело, хӀун кӀело хила еза теша аьлча, иза асисой ду хьуна, Зайпулла, элира цо. Иза куралла ю хьуна, элира цо. А цаьрга ларло алалахь, элира цо. Ша къобалвинчарех 12-на кхаччалц тобарчий хирг ю хьуна, элира. Ва ма тамашийна болх бу, и тобарчий тхуна муха евзар ю теша? Аьлла, Зайпуллас аьлча, хьалхахь йогуш цӀе хилла. ХӀокху цӀар тӀе тӀетесина дечиг билгал хуьлуш дайна хьуна, Зайпулла, элира цо. Дайна, элира цо. Иштта билгал хир бу хьуна доцург дуьйцуш болу нах, элира цо. Доцург дуьйцуш болу нах, царна вай накха а гур бац хьуна, хӀокху ширачу новкъа хьабаьхкинчарна бен вай накха а гур бац хьуна. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Шех волуш хир вац иза. Цунах волуш ца хилчи, Делера салават-салам машар хила, Делан элчанах эти-вети ца возу иза. ХӀунда аьлча Делан вели ву иза, Делан гергара ву иза, элчан варис ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. И зикар олуш болу нах, аьлла хаьттира Зайпуллас Хьажийга, ма чӀогӀа хьоме бу-кх тхуна гергахь, иштта мукъамаца Дела хьахош болу нах. И уьш муха бу техьа шуна гергахь, аьлла хаьттира цо. Зайпулла, элира Хьажас, Дала къайле иза гӀайла цунна. ХӀусамнанас ангали хьеха леррина лелош яйна хьуна, элира цо, лакхахь дӀа а юьллуш, охьакхетарна а кхоьруш, лазарна а кхоьруш, яйна шена, элира. Иштта хьоме бу хьуна уьш, и Дела хьахош болу нах. Иштта хьоме бу хьуна уьш, Далла гергахь а бу хьуна, Делан элчан гергахь а бу хьуна, Ӏалайхиссалам, вайна гергахь а бу хьуна, элира цо. Жимма тем бина, элира бара Хьажас, Дала къайле иза гӀайла цунна. Оцу хӀусамнанас и леррина лелош йолу пхьеха охьакхетта кагъеллаш дӀа мичахь кхуссу хаьий хьуна, Зайпулла, элира цо. Дера хьажа, кхилли тӀе ма кхуссу, элира цо. Иштта дӀакхуссу оха уьш. Асисой куралла царна дагаеача, элира бара Хьажас. Массо а хӀума талхош дерг хӀун ду? И даккхий къинош. ТӀаккха асисой куралла, тамаш бар, шен дегӀах тамаш бар. Цундела тӀарикъат балхахь стаг чӀагӀвала йиш яц, оцу лазарах и мукъа ца валахь. Цо еш йолчу Ӏамалехь, ша еш йолчу Ӏамалах сов вала йиш яц иза, оцу къайлахь йолуш йолу цамгарах и мукъа ца валахь. ТӀаккха бен цуьнга я ма езара Делан дуьхьа Ӏамал а ца яло, хьехо ма везара Дела а ца хьехало, тӀаккха бен тавфикъ а ца хуьлу, тӀаккха бен Дала гӀо а ца до. ХӀунда? Дала хӀун боху? Дала боху, бисмиллахир-рахманир-рахим: «Ин тансуруллаха янсуркум». Аша Далла гӀо дахь, Дала гӀо дийр ду шуна. Муха Далла гӀо дахь? Аша Делан динна аша гӀо дахь. Цхьа тафсир ду хьуна. Делан эвлаяашна аша гӀо дахь. ШолгӀа тафсир ду хьуна. Ийман диллина болчу нахана аша гӀо дахь. КхозлагӀа тафсир ду хьуна. Делан динна пайда мел беш долчу хӀуманна аша гӀо дахь, Дала гӀо дийр ду-кх шуна. «Инналлаха маӀаллазинаттакъав валлазина хӀум мухьсинун». ХӀора хутбангахь вайна хезаш аят ду иза. Бакъволу АллахӀ Дела Шех кхоьруш болчаьрца цхьаьна ву, дика Ӏамал еш болчу нахаца цхьаьна ву. И дика Ӏамал дика хир йолуш яц, иза Делан дуьхьа ца яхь. Мухьсинун бохучун маьӀна Къушайричо цигахьа ихьсан макъам чу хьалабевлла болу нах аьлла. Ӏамал Делан дуьхьа яр дӀанисделла болуш болу нах аьлла. Цундела цига тӀаккха ахь сагатта ца деза. Делах кхерар хьоьца далахь, Ӏамал Делан дуьхьа а хьоьца ялахь, Делан дин гӀо деш, бусулба нахана гӀо деш, тӀаккха бусулба нахана дика дерг лууш хьо валахь, ахь сагатта ца деза. АллахӀ оцу ду хьоьца. Дала гӀо дийр ду хьуна, Дала ларвийр ву хьо, Дала къинхетам бийр бу хьох, Дала комаьршо латтор ю хьуна тӀехь. Цхьана а меттехь сийсазвийр вац хьо, тӀаккха юьхьӀаьржа хӀоттор вац хьо, декъало хир ю хьуна дуьненна а, къематденна а.